Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndiyuthenjiwe. Molweni, namhlanje sizawufunda u-Exodus 32. Sizawukuva apho amaSirayeli ezenzela ithole legolide khona, selibele ngoThixo wabo obebakhokhela ngoku. Kaloku uMoses wayekwintaba yeSinayi kunye nomaxhoba yakhawuleza efundiswa phaa imithetho emininzi, kubhalwa nalaa mithetho ilishumi. Inintsi into awayeyoyenza phaa uMoses engatyi 40 days and 40 nights. Ngoku bambona bangamboni bathi hayi bo thina asizolibala yiloo nto, wena Aaron sincede usenzele uThixo esizamkhonza. Selebona nje into ukuthi njena lo waThixo wabo owabakhupha eYiputa ebakhokhela engumqulu womlilo ebusuku, engumqulu welifu emini, bembona ingathi njena akasekho uMoses. No, bebesithi uMoses ezaphinda abuye, bebesithi hayi uThixo ngoku sesilahlela nathi. Zinintsi izinto ezasezingqondweni zabo. Nathi ke zizinto zethu ke ezo. Thina sikholelwa kakhulu kwi-idols ngoku. Sifuna into ezibonayo, sifuna uThixo ababonwayo. Asifuni uThixo angabonakali. Namhlanje kufuneka siguqukile, sifunde apha kwebali ukuthi make sikholelwe kulo ongabonakaliyo, maxhoba yakhawuleza, owadala izulu nomhlaba, owadala nam nawe. Sifuna siguquke. Today kona funeka siguquke. AmaSirayeli akhonza ithole legolide itsho iHedethi, verse 1. Ithi ke babona abantu ukuba uMoses ulibele akehli entabeni, bababizela ndawonye abantu ku-Aaron, baya ku-Aaron bathi kuye, sukume usenzele uThixo oyakuhamba phambi kwethu, kuba lo Moses seyingulo Moses le ndoda yasinyusayo ezweni laseYiputa, asazi ukuba uhlelwe yintoni na. Bavale ngokuba banedawuti, bamthandabuza ukuba mhlawumbi wahlelwa yintwembi, mhlawumbi wabulawa wafa, okanye mhlawumbi abasobaphinde bambona. Nathi andithi zizinto ezisehlekayo, siba nayo idawuti, siweke sithandabuze. Andithi kufuna namhlanje siguquke ke ukuthi sixolele ngoba siyakuthandabuza ngenye ixesha leo, sixolele ba. Verse 2. Wathi uAaroni kubo, qhawulani amajika zegolide. Yabona ke ngoku noAaron, uAaron naye ndithi sisandumenzela iimpahla, esandungcwaliswa nongcwaliswa nguMoses, esandukubekwa phaa, uyawuvembeka phaa uba nguye umntu, inkokheli azawuthetha naye, ipriest azawuthetha naye, ibingeleli. Naye ngoku uAaron, naye ngoku inkokheli enjani leyana, inkokheli enjani, ngoba nguye oze nale idea yokuthi qhawulana amacici, amajikazi la nozisa phaa kum. Naye ucontributed, nayo Aaron. Uthixo makasincede sizibone xa sisenza into ezirongo, singavumelani nentwembi, ngoba uAaron ubemento ukuthi nguye kanye ubebonile into yoba asinawuyenza loo nto leyo, masilindeni, ekulindeni mkhulu umvuzo. Wathi qhawulana amajika zegolide asezindlebeni zabafazi benu, bazokhulula amacici angu. Yeyi, hey, asezindlebeni zabafazi benu noonyana benu neentombi zenu niwazise kum. uAaron naye walahlekisa abantu. 3. Bawaqhawula, inkokheli ndithi benza le nto inkokheli ethethayo.
bana baza ne-idea yokuthi senzele bona wathi nje naye nantsi qhawulani amacici. Yena wehlulwa yena ukuthi into yokuthi hayi masilindeni uThixo khona. Shuthi unaye wayengeyolide right. Ndawazisa ke kuye uverse 4 wawathabatha nganeveni ezandleni zabo wayirhola igolide ngentlamba. Intlaba wayenza ithole elityhidiweyo. Bathi nanko uThixo wabo Israyeli okunyusileyo ezweni laseYiputa. Athi nethela ithole legolide liphume phaya nje kwathiwa nanko yakhe uThixo wena wanikhupha eYiputa. Belibelelwa Thixo wabo, babembona ababantu Thixo, babelibona ilifu phambi kwabo emini, ebusuku babelibona ilitha lomlilo, ngoku sebemhlisa bemsa kwithuba. Masifundeni apha, ziyafundisa ezi zinto. Verse 5 wabona uAroni akagqibela nje ukuthi ibekwe phaa, wakha i-altar isibingelelo uAroni. Naye wakha isibingelelo phambi kwalo, wadanduluka uAroni wathi ngumthendeleko kuYehova ngomso. uAroni wongeke lo 6 bavuka kusasa ngengomso. uAroni yana naye Thixo nguThixo olusizi ngempela, unguThixo nothando. Ngoba uAroni nguyena wayemende ukuthi udile naye accordingly, kodwa zange ngoba unothando. Wathi ayinkokheli yam lena ndiyibekile. Hey, Thixo nothando nyani, simbona kwi-area kaAroni, sibone nothando lwakhe. Bavuka kusasa ngengomso banyusa amadini, kwakwipati yomhla celebration. Banyuka basondeza imibingelelo yoxolo, bahlala phantsi abantu badla basela. Wakwenziwe nelantuka, wakwenziwe nemiqombothi, kwenziwe neewayini, neepayinapile, zasenziwe. Basuka bema badla, benza yonke into eyenziwayo ngabantu abasilileyo abakhonza isithixo, ngoba kaloku konke okuyana ivesi yesixhenxe. Wathi uYehova kuMoses, hamba uhle kuba abantu bakho owabanyusayo ezweni. uYehova sesithi ngabantwana bakaMoses, sesithi ngabantu bakho Moses. Abantu bakho wabanyusayo ezweni laseYiputa bonakalisile, sekonakele. Uyabona kaloku uYehova apho noba siphi nathi usijongile, undijongile njengoba nje nawe apho ukhoyo uyakubona. Asiyekeni ufuna ukhonza izithixo ezibonwayo, asiyekeni into ezibonayo, asiyekeni uzijonge ii-idols ngoba sizibona zizusenzela nto. God is bigger and stronger and powerful than all those idols from hell. Wathi nabo abantu bakho Moses wabanyusayo ezweni laseYiputa. Verse 8 batyeke msinya endleleni endabawisela umthetho kuyo. Wathi basukele endleleni endabawisela umthetho ngayo, bazenzela ithole elityhidiweyo onelo yawo. Wadikwa banqula ithole ngobabingelela kulo. Athi nanko uThixo wakho Israyeli okunyusileyo ezweni laseYiputa. Uverse 9 wathi uYehova kuMoses, ndibakhangele aba bantu
athi uyabona ngaba bantu bantamo elikhulu, iintamo ezilukhuni, intamo zabo zilukhuni, stiff-necked aba bantu, rebellious laba bantu, bahlaza. Thetha nathi, setha stiff-necked, bakhawuleza balibala, sikhawuleza silibale siyakhohliseka. Idols ziyabakhohlisa abantu, babe sebekhohliswe lela thole ligolide, kodwa nantsi ipati makhe kukhonzwe into Thixo omtsha. Hey, sincede Yesu, sixolele baba. Amaza kuzilukhuni. Verse 10, wathi kaloku ndiyeke, wathi uMoses ndiyeke, uvuthe umsindo wam kubo, ndibadle ndenze wena uhlangu olukhulu. Wathi ndabatshabalalisa apha, batshabalalisa la, bandihlisa. Aba bantu sebelibele ukuthi bebesitya imana entlango manje, badla imana entlango, ngoku sebebona into ukuthi mabenze nantoni na, sebemlibele nyhani. Oh Yesu, sincede singalibala kusithathe kubo. Verse 11, uMoses wambongoza uYehova. Hallelujah. uMoses was a good leader. Mbongoza, wa-intercede. Hallelujah. Sizafunda nathi, masifundeni apha zinkokheli zikaThixo ukuthi ningadinwa sithi, ngoba singazii-rubbernecks kanjani, stiff-necked, rebellious, ningadinwa sithi, nisoloko nisimele. Thixo uzonisilelela naleyo i-eda ii-blessings xa nimela abantu. Nawe intercessor, noba uyolida, nathi zi-intercessors masingalibali uthandazela amazwe nama-communities wethu, singalibali ukuthandazela ilizwe elinjeni elingafuni uThixo. Moses wambongoza, mthanda uMoses. Yehova uThixo wakhe wathini na Yehova uba uvuthe umsindo wakho kubantu bakho? uMoses wakubuyisela kumnikazi abantu, wathi ngabantu bakho, ibe ngabantu bakhe, singabantu bakhe, singaboni, sicinga ngokuthetha nangokwenza, kodwa singobantu boMoses, singabantu bakaThixo. Mbuyisela abantu uMoses wathi, hayi, abantu bakho owabakhupha ezweni laseYiputa ngamandla akho amakhulu nangesandla esithe nkqi. Ndawathanda la mazwi athethwa nguMoses, athi wabakhupha ngesandla esithe nkqi. Wabakhupha ngesandla esithe nkqi nyhani eYiputa. uMazirayeli akhutshwa ngesandla esithe nkqi. Verse 12, wathini na ukuba amaYiputa atsho ukuthi wabakhuphela ububi ukuze wathi amaYiputa azawuthini? Azawuthi wabakhuphela ukuthi makayobabulala entlangosi. Wathi uMoses, ndincede uzalibaxola. amaYiputa azawuhleka, azawuthi hayi wayobathatha kanye wayithathela ubabulala. Akhona kaloku awaseleyo amaYiputa, akazi ukuze ababulalele entabeni, abagqibele bemke emhlabeni. Wathi buya Yehova ekuvutheni komsindo wakho, uzohlwaye ngobubi obo ngenxa yabantu bakho. Verse 13, wathi khumbula uAbraham noIsaki noIsrayeli. Khumbula izithembiso awazenza kuAbraham. He's a God of promises. Nathi simkhumbuza ngezithembiso zakhe,
sime phezu kwezithembiso zakhe. Akuzuba lula, akululanga kwindlela yokholo. Mawakhumbule uAbraham noIsaka noIsrayeli lokholo. abakhonzi owafunga ngokwakho, athi wafunga ngokwakho kwaba bantu. Lenze covenant naba bantu. Oh hallelujah, thanda uMoses, umkhumbuzi. Wathi kubona watsho wathi kubo, ndiyakuyandisa imbewu yenu ibe njengeenkwenkwezi zezulu. Watsho njalo kuAbraham. Neli lizwe lonke ndithethileyo ngalo ndiyakulinika imbewu yenu, Abraham. Amkhumbuza ngento ebayibhalile eBhayibhileni. Nathi masokwenza njalo. Yiyo le nto kufuneka sizincathanisele eBhayibhileni. Umntu nasi isithembiso, uthembise ukuba kuza kwenza kanje, awusendikhe ndimkhumbuze ngalesi sithembiso. Uyathanda xa simkhumbuza ngezithembiso. Ubona phi? Uva apha eBhayibhileni. Wathi wabathembisa wathi uzolinika imbewu yenu elihle ilifa ngwanaphakade. Verse 14. Wazohlwaya ke, avale ngoku, wajika umaxa wanyibilika izulu. Lanyibeleka izulu xa sirepenta, xa sizibona uba singaboni. Uyava, uyasiva xa sizibonayo ukuthi singaboni thina. Siguquka yonke imihla, ibe yi-lifestyle, ibe yindlela esiphila ngayo. Ungabikho umzuzu apho uzawuba considered or uzibona ingathi nje une-mind of God wena. Usengathi ngungqondo. Awungongqondo. Loo ngqondo nayo inikwe ngubani? Uyinikwe uMaxhoba yakhalisa. Yonke into nayo uyinikwe nguYehova. Wajika uMoses, wazohlwaya Yehova ebantwini, kubenzela abantu abethe yonke into abethe uzayenza ebantwini. Wajika wathi hayi, sendiyabaxolela Moses, ecinga ukuthi heyi aba bantu kaloku basacinga amayiphutha ukuthi kuzawuthanda abalanda aba bantu ababulalele esigangeni. Wajika 15, wajika uMoses wehla entabeni enamacwecwe omabini. La macwecwe ebhaliwe nguYehova omabini ezingqino esandleni sakhe. Amacwecwe lawo ebhaliwe ngamacala omabini, ebhalwe ngapha nangapha. Amacwecwe lawo engumsebenzi kaThixo, nombhalo lowo ubungumbhalo kaThixo urholiwe emacwecweni. Asiphelene phaya, sizawubuya sidlulele sive ukuthi kwenzeka ntoni nemacwecweni. Into enkulu ke kwesi sifundo, kufuneka sifunde uku-appreciate uGod. We must appreciate God, His love for us. Sikhumbula apha vela nathi khona eyiphutha, apho besengekho sisebumnyameni, ngoba yena is the light. Jesus is the light, ukukhanya kwelizwe. Wasithatha singabuyelebali lapho sivela khona, singabuziselebali. Le yalamaSirayeli yindlela yokuba masibone, ukuba masithembeke. Isixelela thina ukuthi masithembeke. Sithe xelela abantu ngokuthembeka kwakhe ukuthi uthembekile. Noba ungazuze udineke ukuthi hayi udiniwe ngokudala ulindile, kufuneka ubaxele ngofaneke sikhuthaza abantu into yokuthi uthembekile uYehova. Ndoxelela ungacingi fanele ugage akumamela. Wawo abantu abathanda ukuthi nje bakhohliseke lula, kuthiwe nje hayi ncam ii-prayers zakho zi-expiry date idlulile. Kubahleka abantu abanjalo, ngoba wena wenza njani? Sombonile apha kuwe ukuba uthembekile. Ubakhuthaze
ubakhuthaze ngothando kunjalo nje. Funeka uthando kule ndlela esihamba ngayo. Le indlela yokolo ifuna uthando. Olwa thando masilucela maseluphelile, liyacela izinto. Ola thando lukaYesu elenze into ukuthi ashiye umnandi wakhe kwabakokwabo in heaven, izitrato zegolide. Washiya wathi uzofela mna nawe, wayeluthando lwakhe. Nathi masimeni ngothando, standing in the gap for abantu abasesebumnyameni, standing in the gap for abantu abakhohliseka lula. Siyakhohliswa, ibe ngoku sesezakhohliswa kakhulu ngoku kwi-end times. Nasingadinwa ke, masibe nalo lwathando nolwaa patience zokuxelela abantu ukuthi yizani ngapha, kukhona ukuphumla, niza